La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Merk'amaya, un homenaje a los mártires del Evangelio en Bolivia. Una historia del trágico asesinato de nuestros hermanos en Cristo, muertos en la forma más inhumana por la vorágine de las pasiones de la intolerancia. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjtwa. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Merk'amaya. Cumplimos 71 años llevando el Evangelio de Dios. Kunjamatix mä qhanax taqi tuqir qhant'i, ukhamawa Llallagua iglesiatxa Diosan evangelio arunakapaxa taqi tuqir qhanatatawayi. Carlos Meneses pastorana jariyatasti, Llallagua iglesiankiri creyentenakax amtapxiwa evangelio arunak parliri sarañataki. Kawkhanakantixa jan yatipki, ukawjanakaru yatiyañataki. Uka amtarjamasti, mä alwaxa, wali alwatwa kimsa creyente hermanonakaxa pastoran utaparu puripxi. Ukatsti, mäkiw sarxarupxi, mä camionetata chayantankiri Merk'amayaru sarañataki. Buenos días, pastor. Oh, kamisaki, hermano Francisco. Buenos días, pastor. Hermano Valentino, kamisaraki, kamisaraki. Pastor, buenos días. Buenos días, hermano Andrés. Nayax suyasipxsmam, hermano, walik purañapxtax. Walik k'uchikiw jichha aka alwatan nayax sartasta, ukat jichhax sarawañäni, hermano. Jisay, pastor, nanakax suyasipkaraksmaw, mäki sarantasnax urt'istaspawa. Pastor, Tatitutay mayt'asiwayañäni. Jisa, hermano, jisa, hermano. Hermano Francisco. Padre bendito, alaxpachanki Dios Awkixa, Tatay, aka alwatan tat mayt'asinipxsman, Tatay, yanapt'asipxitay juman arunakam, tat, kawkïrunakamatix jani uñt'ki ukanakaru, Tata, wawanakamaxa uka arunakam luqtiriw nanakax sarañ munapxta, tat, yanapt'asipxitay alaxpachanki Dios Awkixa, taqi akanak achikt'asiwayxsma, bendito Padre Santo. Amén. Bueno, pastor, kawkhantis sarawañäni, pastor. Ah, walikiw, hermano. Sarañäni Merk'amay uka lugaranakaru. Chachacomani, Wayllani, Merk'amayankiri jaqinakaxa wali axsarata jaqinakäpxiwa. Uka jaqinakaxa apachita jak'anakan qarwanakampi, cabritonakampi, iwijanakampi jakiripxiwa. Mä yaqhip urunakakiwa utanakapankapxi. Hermano Valentino, hermano Andrés, jumanakax akhar saraqapxam. Walikiw, pastor, walikiw. Walikiw, pastor. Nanakax hermano Franciscompi juk'amp nayraqataru sarawapxä. Walikiw. Sarapxä, pastor. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Hermano Andrés, kawksatu sarañänisti? Ukapi, hermano, khä jayan uñjasini uma uta uñt'amcha uksarsnasti. Ah, walispaw, kuna arunakapas kapas achkistaspa mä kuna qalita. Sí, amt'asarañän, sarantañäni. Mama, visitiri jutapxta. Jay, kunasa. Khitisa, khititasa. Nanakäpxtwa, tatasti, tatamp parlt'asiñ munapxirista. Tatax aka apachitaru qulluru sari, qarwanak awatiri. Kunaratura kuttanxani. Jayp'u. Mama, rut'apxirismat, mä ratitik juman parlt'asipxiñ munapxsma, Tatitun arunakapxay apanipxsma, mama. Janiw nayax kuns yatiñ munti. Janiw jayäkanit, mä juk'akamakïniwa. Suma Tatitun arunakapakiw, janiw kuna jan wali arunakäkis, ukak apanipxaraktxa. Akan apuraw kuns lurasiskta, kun perjudicapxitasma. Ukhama janit munkasmaxa, kutt'anipxacha. Janiw, janiw utjay tiemponïkstaxa. Andrés, janirikis katuqsis munapkitixa, jichhax kamacharakiñänisti. Hermano Valentín, jan llakisinti, Diosaxa yaqharu, yaqha tuqi irpaskistani. Uka utana jan jaysatäsasti, uka pani creyentenakaxa chuyma ch'allxtatawa, yaqha uta uñtasina sarawayapxi. Ukañkamasti Carlos Meneses pastorampi, Francisco creyentempixa, yaqhawjaruwa purisipkaraki. Pastor, kawksarus sarawayañäni. Hermano, khaya utar sarawañän, jin sarawañän khaya utar. Sarawañän, pastor. Buenos días, tata. Buenos días, tata. Buenos días, mama. Buenos días, mama. Kunasa, Osmani. Tata, nanakakiw jutawapxta visit'asiri. Jis, tata. Diosan arunakap parlt'asiri jutapxta, tata. Jis, tata, nanakakiw jutawapxta Diosan arunakap apaniwapxta. Nanakakiw jutawapxta Diosan arunakap apaniwapxta. Jis, tata. Jisa, Diosan qullan arunakap apanipxta. Parlt'asiwañäniya. Janiwa, Diosan qhispiyasir arunakap apanipxta. Jis, tata. Diosan arunakap parlt'asiwayapxakiñäniya. Tata, Diosan arunakap parlt'asiwayakiñäni, tata, Diosan arunakap apanipxta. Jisa, tata. Jesucristo jutatanaw aka uraqirux jiwasanak layku. Ukat jumanakaru yatiriw jutapxsma. Qhispiyasiñ arunak apanipxta, tata. Tatit Jesucristo jutatanaw jiwasanak layku. Cruzan ch'akarat jiwataw jiwawayatan, jiwasanak juchasanak layku. Ukhamaw, tata. Ukhamaw, tata. Parlt'asiwayakiñäniya, Diosan arunakapa. Qhispiyasxapxamay, tata. Diosaru entregasxapxama. Diosan arunakapax wali sumawa. Diosan jiwasanakampï muni. Ukat, hermano. La Cruz del Sur, la primera radio cristiana evangélica de Bolivia. Luz que señala el camino de la vida. Pastor, uqarapxarakisa, janirakis Diosan arunakap ist'añch munapkitixa. Jisa, khaya utar sarawañän. Khamamar parlt'añän, hermano Francisco. Walikini, pastor. Jisa, sarawañän. Buenos días, mama. Buenos días, tata. Buenos días, mama. Buenos días, tata. Nanakakiw jutawapxta, aka Diosan arunakap parlt'iri. Diosan arunakap apaniwix parlt'asiwayañäni, mama. Imachari, hermano, yachanichu. Diosan arunakapa, qullan arunakap apaniwapxta. Jumar yatiyañataki, aka alwatana, parlt'asiwapxkiñäniya. Sí, mama, parlt'asikiñäniya. Mä uyariskaymanchu, porque mä nuqa yachanichu chaykunataqa, uyariskachikani. Ay, no tiemposkallantasi, nuqa lurakunaykallanta, chay purinayam kuna, wak wasikuna purillays qankuna, chaykuna parlamuychi. Ay, hermano, mä entiendtati. Janiw, pastor. Qhichwarakis parlixa. Janiw entiendti. Pastawañäni, qhawtar sarawañäni. Jis, pastor. Jin, hermano. Uka urusti, ukhamawa uka creyentenakaxa mä utata mä utaru sarapxi. Ukat sipana, uka qhulu chuymani jaqinakaxa janiwa jaysapkiti. Ukhama umat pharjatäsinsti, mä utata mä utaru sarnaqasipkakiwa. Intixa niyawa jayp'untawayxi. Ukhamaruwa pani hermanonakaxa yaqha utaru puripxaraki. Jila, aka mamarik jat'añäncha, ya. Mama. Jay. Diosan arunakap parlt'asiñ munapxt jumampi. Kuna. Katuqt'apxakitay, mama. Diosan arunakap apanipxta. Jani. Mama, suyt'akitay, janiy sarxamtixa, mä ratukichinixay parlt'asiwayañäni. Niya jayp'untawayxipansti, Llallagwata sariri creyentenakaxa pachpa markaru kutt'xañatakiwa jikthaptxapxaraki. Kunjamakis sarnaqanipxt, hermano Valentino, hermano Andrés? Ja, pastor, yatkasma, nanakax janiw walt'ayapkti, janiw khitis ist'añ munapkiti. Ukapi, pastor, jichha qarjataxay uñjasxapxi. Jis, nanakarux ukhamarakiw janiw khitis ist'añ munkiti. Chuymampanakax wali qhuluntataw. Pero jan llakisipxam, Diosax jiwasampiskiw, Diosaw yanapaskistani. Jis, pastor. Yaqha urunakaw jutapxañäni, pastor. Jayp'uxarakisa, jin markar sarxapxañäni. Jin, taqin sarxapxañäni. Jin, jin, hermanonak sarxapxañäni. Jin, sarxapxañäni, pastor. Chayanta mirq'i amayaru evangelio arunak parliri saririnakaxa, wali qarjatawa Llallagwa markaru pachpa camionetata sarxapxi. Ukhamaruwa inti jalsu tuqita jalampi jalanisina, mä waynaxa walk jiwch'ukisini. Mä waynarakis jiwch'ukisinaxa, khitirakipach, pastor? Jis, hermano, sayt'añäni. Jis. Pastor, pastor. Kunasa? Pastor, visitutana visitawayta. Ah, jumax Fructuoso wawapataxaya? Jis, pastor. Ah, kamisaraki, utankaskit tatamaxa. Jis, utankaskit, pastor. Jin sarañän, jin sarañän. Hermano, sarañän. Jis, visitawayñän. Pastor, folletonak apaniwaytatis, sini utjiw sarakis, apaniwaytatis. Jis, waynucha, apaniwayt, churawayamaw. Bueno, ukhamax sarañäni, pastor. La Cruz del Sur, la primera radio cristiana evangélica de Bolivia. Luz que señala el camino de la vida. Buenas tardes, hermano Fructuoso. Oh, buenas tardes, pastor. Buenas tardes. Hermana, buenas tardes. Buenas tardes. tardes, hermano. Kamisarakis, pastor. Kunamas sarnaqasipta aka lugaranakan, hermano Fructuoso? Nanakax walikiw sarnaqasipta, pastor, Diosan ch'amapampix. Waliki, waliki, hermano. Hermano, hermanita, nanaka oracionampi yanapt'iriwtapxta, hermano. Walik, walik jutawaytax, hermano, yanapt'asipxitayan, jumanakaxay utjapstax nayan jilajax, hermano. Ukhamaw, hermano. Jisa, ukhampuniskiw, jichhax orasiwapxañäniw, kuna q'uchunaks ukhamaniw, k'uchirtasiñäniw, Diosampistanxay. Walikiw, hermano, nanakax nayax kusisiptwa, jumanak uñjasax, nanakax aka maynix kullakaxaw, aka paniniw yuqaxax, ukanakampikiw alawasipkt Diosarux, aka utan awisasaxaniw, khur jach'a iglesiarus purt'aniñ purirxapta, pastor. Walikiw, hermano. Jumanakax wali sarantapxañamaw, aka jaqinakax awisax janiw ist'añ munapkit, pero Diosax munaniw, jupanakax jutxapxaniw. Waliki, pastor, tumpapxakitatapi, pastor, nanakax akhanirakiw sarantasipta, pastor. Nanakax niyakixay Diosarux iyaw sawayxapstxa, nanakax sayt'asipkakiwa. Walikiw, hermano, walikiw, wali kusisiñaw aka urunx, aka lugaranx mä tiempos Diosax munaniw sayt'ayañ. Ukat jumanakax ukan q'uchusipxät, ukan wali hermanonakax jutapxani, Diosax wal munan ukanak. Jis, pastor, ukhamaw nanakax aka lugaranx sarasipkta, ukampis aka ujankir, aka markankir jaqinakaxa, mä juk'it wali qala chuymanïpxiw, janikiw Diosar iyawsañ munapkiti, nayax parlxawaytwa maynir mayniru, ukatsti janiw ist'apkituti, antisakiw nayakun sayt'xapxi, jumax phis lurañamawaki, jumax autoridad lurañamawa, janchix lurkätax aka yapumps aparapxämawa, sasaw sisxapxitu, ukat Diosarukiw nayax mayistxa, pastor. Janiw llakisitat, hermano Fructuoso. Diosax jumampas, jumampiskiwa. Diosaw yanapaskätam. Familiamar, esposamar, wawanakamarus. Walikiw, pastor, nanakax ukpin suyasipkarakiyätxa. Aka ujanx evangeliotanakaxat jaqinakax uñisipxakirakituw, pastor. Juk'ampin jichhax jumax ukham sawayapxistax nanakax ukampix sarasipkakiw, pastor. Jis, hermano. Nanakax jumanakampïsipktu. Janiw llakisipxatat, Diosax yanapaskistaniwa. Ukampis jumanakax parlasipkakim aka jaqinakaru. Diosax munaskaniwa aka jaqinakax jutañap. Ukampis mä urux Diosax munanix aka lugarar mä templo sayt'ayañän, ukat jumanakax q'uchusipxät, ukan sum sirvipxät Diosaru. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Mirq'i Amaya. La Cruz del Sur. Luz que señala el camino de la vida.